Mi anambana khale skincare haibasidi nupigi adagi uring thungba thaurek thokpa dry oiba mahing thungba singba kanda dang skincare tawgadabnena masi yam lale skincare ji mipum khudimak na darkar le ekhogi skin ji ekhogi hakchang ji khwai gi chawba organ ne aduga ekhogi skin ji na ekhogi hakchang da lakpa mahik matai pollution nungsa manga na sokpa even stress dagi bawa ekhogi skin ji na ngak thokpa ngamini aduna magi skin ji gi damakta ekhoina care lawba haibasi masi luxury oina ubiroi dabani masi je maintenance ne tawda yadraba ekhoina nungti ising thaiba chak chariba hakchang movement tawriba sumaina ekhogi skin ji ju care lawbiba yam tangai phade ekhoina skin care harga skin ji da mai za karim ta paktaba sit nanba du skin care tawbagi goal nate ekhoina skin care tawriba ji skin je mapangal phana leinabagi damakta aduga tungda hena sokchan gi da nabagi damakta ne aduna satra ogera thabak suba mi ogera nusada yamna leibo ogera natraga imungda leibo ogera skin care ji di ekhoina nuti tawgadabni maramdi hiram khudimakta lakba mi khudimaki skin gi challenges in nungti thingnari ne thabak phana chinbo orsu ayukta sulatangi minute manga aduga nungdang tumam daida minute manga kaithokpirga aikhoigi skin je sengdokpiba marik mahau yawhanba aduga ngak thokpa sigi routine khak thambasina aikhoigi skin ji jahi ga chana dana khuijalakpa maksalakpa sensitive oirakpa adagi skin atopa issue lakpadagi ngak thokpa khata natana mapangal phana kuina thambangami skin care haibasi aikhoina isana isabu care lawjabani maram aduna aikhoina nongmagi minute khara khara tang oiba tarsu nunti chang naina skin care tawkibasina aikhoina tungda skin dugi ahongmadu urakpa phangani aduna skin care haibasi soglakpa ngai dabida soktrini da hana care lawbi